Elle est tout pour vous. Alors, quand un gros rhume survient, vous ne voulez pas le laisser vous incommoder. Les gélules Tylenol complets soulagent rapidement vos pires symptômes de rhume et de grippe. Pour que vous puissiez profiter pleinement des moments qui comptent. Papa! Merci pour ton aide. Ah, pas de quoi. Bye, maman. Bye. Ouh.